إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. Muhtaram wa mukarram wa muazzaz samiin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí aijja onorar samne Suratul Jinor tinnúa ayat dóri házir. 18 nombor ttú cúru gorí ar 20 nombor ahéri foijjonto Allah subhanahu wa taala toufik dile, incállah, biiznillah, e ayat inor kessú tafsir torjuma boyan goríyum. Yar agor ayat ókkol loi ar ayat in loi ar munasabot zahér kiyólla hoilé, yar agottú Allah subhanahu wa taala jinor kalamor hékayot goijjé dé, jinor kalamor nokol goijjé dé, duwá tinnúa ayator mazé círikor mozommot gorí aiccé, círikor burai boyan gorí aiccé. Ziín onora yar age fúinno, 2 nombor ayator mazé ki hoiyé, "ولن نشرك بربنا أحدا." In jine hoiyé dé hotá, jinor kalamoré Allah taala nokol goijjé héçe, círikor mozommot óiye. "ما اتخذ صاحبة ولا ولدا", 3 nombor ayat. Íbar mazé yó círikor mozommot óiye, círikor burai boyan gorá giyé. Ar uggwá 6 nombor ayat, "يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا", híbar mazé yó círikor mozommot óiye, 6 nombor ayat. Iín óilde jinor kalamor hékayot goijjé dé hé zomanor mazé círikor burai boyan gorá giyé dé ayat ókkol, ziínor tafsir onora age fúinno. E híinor baade ehón Allah taala Rosul sallallahu alaihi wasallam ore direct wohí bejiyaré círikor aró mozommot gorér, círik hoó de yián bura jinis de yián, e círikor buraire boyan gorér. Te hoó, hoó de, "وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا." Ayat íbar mazé ebarotor tokdir óibo de neilla, "قل وأوحي إلي أن المساجد لله." Ya Muhammad, tuñí hoói do, "وأوحي إلي", añár hañsé aró wohí beja giyé dé, "أن المساجد لله", becók mosóit hoó de híin sirif Allalla bóli ar hás. Masajid hoó de, mosóit hoó de híin Allalla bóli hás, híin sirif Allar ebadot goríbolla bóli bana giyé dé gór. "فلا تدعوا مع الله أحدا." Ó insán ókkol, "فلا تدعوا", yani, "فلا تدعوا أيها الناس". Allah taala hoó de, ó insán ókkol, "فلا تدعوا مع الله أحدا." Tuáñra Allar sáte ar honikore no dhahaiyó. Tuáñra dua goillé sirif Allar hañsé goró, munajat sirif Allar hañsé goró, honókkan jinis magilé sirif Allah taala hoó de, ó insán ókkol, tuáñra Allar sáte ar honikore no dhahaiyó, yani Allar sáte tuáñra honikore córik no goijjó, tuáñra círik no goijjó. "لا تشركوا به فيها شيئا" mana, yani tuáñra masajid ókkolor mazé tuáñra Allar sáte círik no goijjó, Allar sáte honikore córik no thoraiyó. Ki goró? Tuáñra de asé ki na, sirif uggwá Allar ebadot goró, ebadotore Allalla bóli hás goró, hé mana. Tuáñra ebadot goríba de sirif Allar. Te masajid ibá óilde masjid, masjid hoó de sóida goron zagare. Te ziyán niki nomaz foribálla gór bana za, yiánore masjid hoó de kiyólla, híyanor mazé sóida gora za, etolla híyan sóidar zaga bane, etolla híyanore masjid hoó za. Te círik hoó de yián hár októr mazé, hár zagar mazé bura, hár októr mazé háram. Lekin mosóidor mazé goli círik goródde óile híyan bicí bura. E hétolla bóli aré, yiántu de asé masajidore hás gora giyé. Imam Ibne Jarir Tabari rahimahullah uggwá asar e munasabotor mazé Imam Katadattún rewayat gorér ki hoór, Imam Katadaye hoó de, Yuhúd ar de Nasara ókkole hítara girza ókkolor mazé goliyaré círik goré. Tará zeto ma cirik goré, Allah taala híyanor de asé mukálafot goríballa Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore hókum goijjé, "Ya Muhammad, tuñí de asé mosjidor mazé goliyaré ki goró? Tuñí de asé touhidor de asé kina hoó boyan goró, sirif uggwá Allar de asé kina hoó ebadot goró, ummotoré de asé uggwá Allar ebadot goríballa hoó. Itará cirik goré, tuáñra cirikottún de asé basi táko, tuáñra de asé kina hoó touhidor uore estekamot ektiyar goró." E hén hoiyaré Allah taala Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hókum goijjé, tuáñra ki touhidor uore estekamot ektiyar goró hoiyaré. Tóile ayat ibar motolob óilde, tuáñra touhidor uore mustakim táko, tuáñra de asé kina hoó nomaz foille sirif Allalla foró, tuáñra dua goille sirif Allar hañsé goró, modot saile sirif Allattú modot so, esteaza goille sirif Allattú goró, hájot magile sirif Allattú mago, Allar sáte tuáñra ki no goijjó, córik no thoraiyó, cirik no goijjó. Añára eddur foijjonto zani faillám de Allah subhanahu wa taala ei Suratul Jin 18 nombor ayat ibar mazé bonda ókkolore cirikottún mana goijjé. Ze cirik yián óilde akbarul maasi, zedún guná ókkol asé, er bútore sobse beci boro guná óilde Allar sáte cirik gorón. Yián óilde akbarul jaraim indallahi taala. Insánor zedún hosúri ókkol asé, zedún jorima ókkol asé, er bútore sobse beci boro jorima, sobse beci boro hosúr óilde Allar nozdik cirik. Ziyánore Allah subhanahu wa taala Suratul Lukmanor 13 nombor ayator mazé hoiyé de, "Inna shirka la zulmun azim." Bonda ókkole nizor nofsor uore zulum goré de eçé sobse beci boro zulum óilde Allar sáte cirik gorón. Ei cirik yiánottú Allah taala mana goijjé ayat ibar mazé. Te arekkán hotá añára yar ottú zani aiccí de, Yuhud ar de Nasara ókkole hítarar girja ókkolor mazé goliyaré Allar sáte cirik goré. Híyanor mukabalar mazé añárattú arekkán hotá dorhari ehón zani loibar asé de kiyán hoilé, bout Islami muluk ókkolor mazé, doula Islamiya ókkolor mazé, endilla hodún ehón manúic ókkol faa zadde ze tará de asé kina hoó Islamor dawa goré, musolman en hoó, tará nomaz foré, ruza yó dóre. Islamor nam loiyaré mosjid ókkolor mazé cirik gorédde héndilla duniyar mazé manúic ókkol zahir óiye. Zeén niki Yuhud Nasara ókkole cirik goré, endilla musolman buli hoiyaré Islamor dawa gorí baade mosjid ókkolor mazé zaré cirik gorédde hén hodún duniyar mazé manúic ókkol faa zar. Yián óilde beci boro afsusor hotá. Mosjid ókkolor mazé dhoóñr dhoóñr hobor ókkol banai raikké, firor hobor en hoi, wolir hobor en hoiyaré mosjidor mazé nomaz foitto za, ar motto de asé kina hoó hoborot zaiyaré hájat ókkol mager. Biyaramor cefa mager, fuain no de ítara zaiyaré fuain mager, wolittún, firottún. Iín óilde cirke akbar, ziyánor zoriya insán íba Islamor dairattún hárej ói zagói. Manúic íba nizoré nize musolman hoileyo, híba musolmanor feçottú óileyo, musolman maa bafottú óileyo, musolmanor farar mazé óileyo, zibáye Allar sáte cirik goré, gairullattú zaiyaré hájat ókkol mager, firottú zaiyaré, hoborottú zaiyaré hájat ókkol mager, manúic íba Kuran hádisor rocnir mazé íba musolman ói no fare, Kuran ar de hádis íbaré musolman no hoó, íba óilde mucrek. Hétolla ahle elom ókkole hoódde, manúic íbaye nomaz foilleyo, ruza dóilleyo, manúic íba musolman no, íba mucrek, wa in salla wa in sama. Híbaye héndilla honó bála amol goilleyo, Allar sáte cirik gorí baade ar dháwattu honó ekkán bála amol goilleyo, iínor honó etebar nái, Allar nozdiki hín mordud, hín ki no óibo, Allar nozdik kobul no óibo. Kiyólla Allah subhanahu wa taala hoói diye saf gorí, Suratul Zumaror 65 nombor ayator mazé, "La in ashrakta la yahbatanna amaluk." Tuñí cirik goijjó de óile, tóile tuáñr amol hín bekkún batel, mordud ekza. Héndilla Suratul Maidar 72 nombor ayator mazé, "Innahu man yushrik billahi faqad harramallahu alayhil jannata wa ma'wahun nar." Allah taala hoódde, zibáye Allar sáte cirik goijjé, Allah taala híbar uore jonnotoré háram gorí diyé, wa ma'wahun nar, híbar thékana óibo de jahannam. Hétolla añí musolman en hoileyo, musolman maa bafor feçottú óileyo, musolmanor farar mazé óileyo, musolmanor farat táileyo, Allar sáte cirik goré de íba musolman ói no fare. Kuran hádis íbaré musolman no hoó, íbaré hoódde mucrek íba. Tóile hulasa hotá óilde ayat íbar mazé cirikor mozammot gorá giyé, touhidoré sabit gorá giyé. Yar baade añára 19 nombor ayat sai, íbar mazé Allah subhanahu wa taala formadde, "Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada." Tarjumar agottú añára kessú alfazor tahakik sai. Tóile cúrur mazé sai de yiántu ebarotor tokdir óilde endilla. قل وأوحي إلي أنه لما قام عبد الله. Ó cúrur mazé قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن hoilé jumla híbar atof. Tóile motolob óilde, ya Muhammad, tuñí hoói do de, añár hañsé aró wahi beza giyé de, eén hoiyaré, أنه لما قام عبد الله, zettót mazé Allar banda thíyaiyé, يدعوه, Allaré dhahaibálla. Motolob yián. أنه mazé ibá zomir asé, ibá zomir cán. Ibá óilde annar isim, لما قام عبد الله jumla ibá óilde annar hóbor. لما قام عبد الله, zettót mazé Allar banda thíyaiyé hoódde, Allaré dhahaibálla. Abdullah Allar banda hoiyaré honnúa murad, ibá óilde Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam murad. Toi yiántun zomir ainté yó faittó Allah taala, zomire hétab aniyaré eén hoitó faittó ya. Hondilla, أنه لما قمت تدعو الله, ya Muhammad, tuñí zettót mazé Allaré dhahaibálla tuñí thíyaiyó, héttót mazé de asé kiná hoó, ítara beggún de asé kiná hoó, joma ói giyé goi, tará ekkattha ói giyé goi. Tuáñre de asé híyanottú Allar ebadotottú rukíballa, dawotottú rukíballa, tuáñr sáte ducmoni goríballa, héen hoiyaré zomire hétab ani faittó. Lekin zomir nuariyaré Allah taala ismó zahar ainné keén hoiyé, لما قام عبد الله, Allar banda zettót mazé thíyaiyé eén hoiyé. Toi yián kiyólla ektiyar gorá giyé óile, zomiror zama ismó zaheror kiyólla ana giyé óile, hóde yián Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor lá buli aré takriman ana giyé de yián Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor ekkán córafot zaher goríballa kiyólla, banda ókkolor zedún sefat asé, héçe bútore akmalus sefat óilde asé ki ubudiyot. Banda ókkolor sefator bútore ubudiyot ziyán hoó, Allar ebadot gorón, yián óilde sobse akmal sifat yián, kamel sifat óilde honnán ubudiyot. Kiyólla Allah subhanahu wa taala insán ar de jinore banaiyé de ebadot goríballa. Bananor hékmot óilde ebadot gorón. Allah taala hoói de yián Suratul Zariyator 56 nombor ayator mazé, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Héen óile banda uggwáre ibá Allar banda héen hoónnan, yián óilde bandar sefator bútore sobse beci akmal wa acraf sifat yián. Hétolla Allah subhanahu wa taala Merajor mouqar mazé keén hoiyé, سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى, Suratul Isra nombor ayat. Héçe أسرى برسوله no hoó, keén hoiyé أسرى بعبده, híyano Allah taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor kamalore, córafotore zaher goijjé de. Uggwá bandare Allah ibá añár banda héen hoónnan, yián de beci dhoóñr córafot ekkán. Yián de boro kamal. Ei Allah taala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kamal córafot zaher goríballa, Abdullah ibá añár banda héen hoiyé de. قام عبد الله يدعوه, zettót mazé Allar banda thíyaiyé Allaré dhahaibálla. يدعوه zomir raje ódde Allar ikká. Te yiánor motolob óilde ki, yiánor duwá motolob óibo. Ekkán óilde ki, قام عبد الله يدعوه, yani قام عبد الله يعبد الله وحده. يدعوه mani, zettót mazé Allar banda thíyaiyé Allaré dhahaibálla. Allaré dhahaibálla mani, يعبد الله وحده, Allar ebadot goríballa. Zettót mazé Allar banda Allar ebadot goríballa thíyaiyé. Ekkán motolob yián, dusára motolob óilde ki, Allar banda thíyaiyé de Allaré dhahaibálla, yani Allar torof insán ókkolore dawot dibálla. Motolob duwá na. Ekkán óilde ki, thíyaiyé de kiyólla, Allar ebadot goríballa. Ar ekkán motolob óilde Allar torof insán ókkolore dawot dibálla. Maana duwán sóhi. Te ehón Makkar mucirikin zará asé, hítara to Allar ebadot no goré, tará butor ebadot goré de. Hítara dawot dilé yó de asé, maincóre butor ikká dawot der de. Zettót mazé Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore Allah taala Rasul banai, ibá zettót mazé Allar ebadot gorá cúru goijjé, uggwá Allar ebadot gorér. But ókkolore cúriyaré, aró de asé Allar torof de asé insán ókkolore dawot der, touhidor ikká zettót mazé dawot der, tuáñra sirif uggwá Allar ebadot goró hoór, yián mucrik ókkolottu jinis yián beci dhoóñr ói giyé goi. To dhoóñr zettót mazé ói giyé goi, hítara beggún joma ói giyé goi, ekkattha ói giyé goi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore e ham yiánottú rukíballa, Allar ebadottú rukíballa, dawottú rukíballa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore ducmoni goríballa, e híyanore hoódde ki hoiyé híyanor sombonde Allah taala hoódde hondilla, كادوا يكونون عليه لبدا. Ziyánor maana montú aiyér, hítara beggún ekkattha ói giyé, joma ói giyé de kiyólla, e Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore ham yiánottú rukíballa. كادوا ibá óilde من أفعال المقاربة. كاد ibá kiyór dalal goré hoilé, يدل على مقاربة وقوع الفعل بعده. Muúntu zaiyaré mustokbele koribor mazé feélgán wake óibo, en hoiyaré híyan uore dalat goré. Yáni ham yían dase óibar ebbe korib korib óiye. Híyan hoóñttu de zodi hórfe nofi no aiyé dóri. Zodi feéle mukarabore hórfe nofi aiyé, héttor mazé feél híyan wake óigiyé goi de híyan uore dalat goré. Zeén niki فذبحوها وما كادوا يفعلون, Suratul Bakarar 71 nombor ayat. E Bani Israilor goru uggúa zogorate hoille hítara bout sual sal goijjé, zin tofsil eçe asé. Ahér zaiyaré tara zogoraiyé goru íba. Allaye hoódde, فذبحوها وما كادوا يفعلون, tara zogoraiyé goru, ebbe no zogoraibar korib korib accíl tara. Tóile yiántu ki buzá giyé, ebbe tara no zogorai accíl, kintu ahér zogorai felaiyé. Héen óile hórfe nofi zettót aiccí, feélgán wake óigiyé de yián buzá zar. Hórfe nofi no aile, héttót feél aijjó wake no, mustokbele koribor mazé wake óibo de, híyan uore buzá zar. Tóile yiántu ayat ibár mazé tuáñra hórfe nofi no aiyé, tóile maana endilla óibo de, añár banda zettót mazé añár ebadot goríbolla tíaiyé, yáto añár ekka dawot gorí dibolla tíaiyé, e mucrekin ókkol ítara de asé keén goijjé, hítara hoóde de asé keén hoó, ebbare de asé beggún joma óibar, ekkattó óibar, héndilla héndilla korib korib óigiyé goi. Motolob yián. كادوا يكونون hoódde eçe, كادوا mazé zibá niki zomir joma asé, héndilla يكونون mazé zibá zomir joma asé, e zomir dinúa raje ódde mucrekin ókkolor ikká. Toi keéngorí raje eén hoilé, yar agottú onora 14 nombor, 15 nombor, 16 nombor ayat, iínor onora tofsir fúinno. 14 nombor ayator mazé Allah subhanahu wa taala jinor kalamor hékayat goijjé, jin mumin, jin ókkole hoiyé de hondilla, وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون. Añárar bútore hodún musolman asé, ar hodún zalem asé hoiyé. القاسطون, yani الظالمون. Zalemún hoóde zalemottú murad óilde ki المشركون. Héndilla 15 nombor ayator mazé asé, وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. E zalem ókkol din asé, zalemottú murad ki mucrekin ókkol. Hítara jahannamor oinor zal bonibo hoiyé. Hé, hoiyar baade 16 nombor ayator mazé aiyó. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. Iín tofsir onora fúinno. Ayat ibár mazé استقاموا zibá niki fel asé, ibár mazé zibá niki zomir mustatir, zibá niki هم asé, zomir ibá raje óiye de القاسطون or ikká. E القاسطون ottú murad ki? المشركون. Héen óile استقاموا r zomir raje ódde hoikká mucrekin ókkolor ikká. E yíayo, yiántu yó كادوا يكونون hoódde, e كادوا hoódde يكونون mazé zomir asé, zomir هم mustatir asé, zomir dinúa raje óibo de, e القاسطون or ikká, ziínorttún de asé murad óilde ki المشركون. Héen óile Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor uore joma ódde, ekkattá ódde, hítara beggún de asé muttafek ódde, muttahed ódde, ibálla ducmoni goríballa. E Allar dinore de asé tara mithaiballa buliyaré Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore dawotottún, Allar ebadottún rukiballa tara joma ódde. Ín manúic honnín? Ín óilde mucrekin ókkol. كادوا يكونون. Te há, híyar baade há, ar uggwá lofz saá foredde, لبدا. كادوا يكونون عليه لبدا. لبدا ibá بكسر اللام وفتح الباء. Ibá baáze mufassirin ókkole hoódde ibá libdatunor jama, ar baáze mufassirin ókkole hoódde libdatunor isme jama. Ziyán loi bála mufrod óilde ki libdatun. Tóile ibár maana ki sai, há, añára lam, ba, dal, e madda zibá asé, ibá labida yó aiyé, labada yó, e duní mikká aiyé. Siga mazi labada, بفتح الباء, ar بكسر الباء labida endilla aiyé. Te ibár maana ki hoilé, kalame Arabor mazé لبد الشيء hoóde, لبد الشيء yani لصق. Ekkán jinis ekkán jinis loi mili giyé hoilé لبد الشيء hoóde. Ekkán jinis zomin loi mili giyé hoilé لبد الشيء بالأرض, yián hoó za. Yáni لصق, ekkán jinis, yián zomin loi mili giyé goi. لبد الشيء بالشيء, yián hoó za. Híyanor mazé ekkán jinis ekkán jinis loi miliyaré ekkán ekkánor uore uiththé, ekkán ekkánor uore uiththé. Héndilla óile íbaré لبد الشيء بالشيء hoó za, yáni ركب بعضه بعضا. Héndilla zominor mazé zóror faní foriyaré, faní hín zomin loiyaré mili giyé goi, híyan hoilé تلبدت الأرض بالمطر hoó za. Faikor zák uggúa zominor mazé boiccé, endilla gorí boiccé dé, uggúaye uggúar fak loiyaré, fakore fak bazaiyaré, héen goríyaré, ekkattha goríyaré boiccé. Héndilla boiccé dé óile ki hoó za? تلبد الطائر بالأرض hoó za. Tóile buzá zadde lam ba dal madda, ibár de asé mana óilde ekkán jinis ekkán jinis loi mili zon goi, joma ói zon goi, bazi zon goi, mana héndilla. Tóile háiyo, yiántu Allah taala formadde, وأنه لما قام عبد الله, añára torjoma sai háibar. Ya Muhammad, tuñí hoói do de, añár hañsé aró wohí beza giyé, eén hoi ar ek eén hoi, أنه لما قام عبد الله, zettót mazé Allar bonda thíyaiyé, يدعوه, Allaré dhahaibálla. Allaré dhahaibálla hoiyé de yiánor asé motolob duiyán age boyan goijjí. Allar ebadot goríbálla, yáto Allar torof maincóre dawot dibálla. Zettót mazé hoó de Allar bonda thíyaiyé íba honnúa? Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. كادوا يكونون عليه لبدا. E hoó de muchrikín ókkol híbar uore ebbere joma óibar, ekkattha óibar héndilla hoó de korib korib ói giyé goi, híbar loi ducmoni goríbálla, e Allar din yiánore mithaibálla, ebadotottún, dawotottún híbare rukíbálla. Tóile añára de asé yiánor motolob failam de hondilla, كادوا يكونون عليه متزاحمين ومجتمعين ومتحدين. Héndilla jumla ibár motolob óilde, hítara hoó de ebbar korib korib óiye de hondilla, متزاحمين مجتمعين متحدين. Beggúne basi kena habbare zahama goríyaré, beggúne dol óiyaré, beggún ekkattha óiyaré, beggún muttahed óiyaré, héndilla gorí híbar loi ducmoni goríbar de asé héndilla korib korib ói giyé goi. E motolob yián. E ayat ibár tafsiror mazé mufassirin keram ókkolor bout dhoilla aqwal asé. Yiántu zibá niki tafsir ehón boyan gorí zair, ibá óilde e aqwale mufassirin ókkolor bútore zibá arjahul aqwal asé, sobse beci raje koul zibá asahhul aqwal asé, e híba boyan gorí diya zibár Imam Ibne Jarir Tabari rahimahullah torji diye, ar Imam Ibne Kasir rahimahullah yó torji diye. E híba óilde ki, ziyán agottú hoó giyé, zettót mazé hoó de Allar bonda thíyaiyé, yáni Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zettót mazé Allar ebadot goríba thíyaiyé, Allar ebadot torof maincóre dawot dibálla zettót mazé thíyaiyé, héttót mazé muchrikín ókkol beggún de asé kena hoó, ekkattha óibar korib korib ói giyé goi, hítara beggún joma óibar korib korib ói giyé goi, beggún ekkattha óiyaré, beggúne joma óiyaré, beggúne muttahed óiyaré, e ibáre de asé kena hoó, Allar ebadotottún firaibálla, dawotottún firaibálla, Allar dinore tará mithaibálla buliyaré, héndilla tará asé kena hoó beggún ki giyé, muttafek ói giyé goi. Te lekin Allah taala Allar dinore Allaye fura goríbo. Hítara zeto kucíc goríbo goi, hítara mithaibálla kucíc goríle mithai no faribó. Allah taala Allar dinore Allaye de asé kena hoó fura goríbo. الله متم نوره ولو كره الكافرون. Zettót mazé la ilaha illallah, zettót mazé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hoór, híyanor torof de, touhidor torof de asé, maincóre dawot der. Tóile ítara Arobor muchrikín ókkol beggúne kucíc gorédde, e ibáre yiánottún firaibálla, tará híyanor mazé ducmoni gorér, bout dhoilla iza ókkol foóñsar, toklif ókkol foóñsar, híyanottún tará firaibálla, Allar dinore mithaibálla sar. E híyanor hoódde, ítara beggún de asé kena hoó, ebbare korib korib óiye tará ekkattha óibar, beggún de asé kena hoó, joma óibar, beggún muttafek muttahid óiyaré yiánore mithaibar. Te híyar baade 20 nombor ayat mazé de, قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. Ya Muhammad, tuñí hoói do, añí sirif añár Robore dhahái de. Añí sirif añár Robore ebadot gorí de, añár Robore añí sirif dhahái de, sirif de asé kena hoó, Uggúa Allar añí ebadot gorí de. ولا أشرك به أحدا, añí íbar sáte honikore córik no gorí. Yián óilde añár akida, yián óilde añár din. Yiánor uore añí mustakim así, yiánor torof añí maincóre dawot di de. Toi zettót mazé e mucirikin ókkole taklif ókkol foóñsar, iza ókkol foóñsar, mukálafot gorér, takzib gorér, hítara muzahara gorér, beggún asé ekkattá óiyaré, muttafek, muttahed óiyaré asé kena, ibáre asé dinottún firaito sar. Allah taala hoódde, Muhammod, tuñí hoói do, añí sirif uggúa Allar ebadot gorí de, sirif uggúa Allar dhahái de, híbar sáte honikore córik no gorí, yián añár akida, yián añár din, tuáñra yiánottún añáre hono hálot mazé firai no faribá. والله متم نوره ولو كره الكافرون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.